مرحبا بكم على الفي اكاديمي لا شين يوتيوب اللي تلقاو فيها كل ما تستحقوه en termes de maths ولا فيزيك ولا فرونسي ولا انجلي ولا عربية ولا ايكونومي وجيستيون ولا تكنيك ولا انفورماتيك. ما تنساوش باش تحطوا لا mention j'aime مع الفيديو هذه كان عجبتكم، de la partager avec vos copains et de vous abonner à la chaîne Elvia Academy. دونك اليوم باش نشوفوا الفولي 2 ولا البارتي 2 نتاع الفيديو السابقة على اللوجيك ماتيماتيك في التروازيام اني. اليوم باش نشوفوا لي دو كونيكتور لوجيك، اخر مرة شفنا لا نيغاسيون، دونك اليوم باش نكملوا نشوفوا لي كونيكتور لوجيك conjonction et disjonction. On va d'abord définir ce que c'est qu'un connecteur logique ولو اني قلت لكم عليه في الفيديو السابقه، ومن بعد نشوفوا هذوم الزوز الكونجونكسيون اي ديسجونكسيون اي اتوندي لا تروازيام فيديو اللي فيها دو زوتر كونيكتور لوجيك اللي هما لامبليكاسيون اي ليكيفالونس. تشوفوا تلقاو روحكم تعرفوهم الكل وتستعملوا فيهم الكل. دونك الكونجونكسيون هي اللي شفناها هي الاي والديسجونكسيون هي الاو. alors commençons. D'accord. Alors, pour construire des raisonnements logiques, on a besoin d'utiliser des opérateurs permettant de lier deux propositions logiques entre elles. On les appelle des opérateurs binaires, يعني تنجم تلقى كلمة اسمه opérateur binaire, وإلا connecteur ou connecteur logique. Un connecteur logique, c'est une opération qui a deux propositions. نذكر شنو هي البروبوزيسيون. البروبوزيسيون هي la phrase اللي ما عندها كان deux issues et deux seulement. اللي هما يا vrai يا faux. Qui a deux propositions associées une troisième. باش نبداو بأول opérateur ولا أول connecteur logique qui est la conjonction. C'est l'opérateur et. ouais. كي نقول ايه شنو معناتها؟ معناتها راهو عندي حاجة في نفس الوقت. هكا ولا؟ Donc, soit A et B deux propositions. On définit une nouvelle proposition A et B que l'on note A وهنا يريتوها V à l'envers. نقلب الفي الاي هي هذيا وهذه تذكروها معايا من بعد باش تولي انترسيكسيون تقاطع. انا نقمرهم بهذوما، نقول الاي هي الانترسيكسيون والاو هي الغيونيون. دونك نجي نكتبها كافي مقلوبه. On définit une nouvelle proposition A et B que l'on note A et B. نقراوها A et B avec une sorte de V à l'envers. Cette nouvelle proposition est vraie lorsque A et B sont vrais en même temps. ما تكون صحيحة كان ما الA والB زوز صحاح، مش واحد فيهم، الزوز يلزم في نفس الوقت. وبيان سور elle est fausse dans tous les autres cas. شنو هما les autres cas؟ مثلا A vrai و B fausse، ولا A fausse و B vrai، وإلا A و B زوز غلطين، هذيك تولي اسمها fausse. دونك vrai في حالة واحدة، يلزم A vrai و B vrai في نفس الوقت. اتفقنا؟ En informatique, cet opérateur est souvent noté هذيا كم تاع A و A. ريتوها هذه الA. هذيا معناتها l'opérateur. كتبته مرتين. عاش عليه d'ailleurs. Alors, بديت بالtable de vérité. On déduit de cette définition la table de vérité de la proposition A et B. Les deux premières colonnes permettent de lister tous les cas possibles pour les valeurs de vérité de A et B. La dernière colonne associe la valeur de vérité de la proposition A et B. هيا نشوفوها تاو الفاز. الأش نجم تكون vrai هكا ولا fausse. دونك لكن أنا باش نحط الحالات الكل. نجم A vrai و B vrai زوز vrai. في الحالة هذيا A et B باش تكون vrai خاطر الزوز في نفس الوقت vrai. نجم تكون A vrai و B fausse. في الحالة هذيا A et B est fausse خاطر واحدة فيهم غلط. نجم تكون ال A هي اللي غلطة وال B هي الصحيحة. في الحالة هذيا باقي A et B غلطة. ولا A غلطة و B غلطة وفي الحالة هذيا A et B غلطة. هكا ولا؟ هذوما ديجا لي كا اللي قلناه. هونيا تو باش نمشيو en termes d'ensemble. عندي إذا كان proposition كما قلنا راهي minuscule A et B تعطيني A inter B. ها هي A et B هذيا إذا موجودة في A وموجودة في B هذه التقاطع ما بيناتهم. Théorème. Si deux parties A et B d'un ensemble E sont définies respectivement par les propositions petit a et petit b, alors l'ensemble A inter B, inter, ديما نقول لكم أنا كيف الحمام، A inter B est défini par la conjonction A et B. Propriété. Les propositions A et B et A ont la même valeur de vérité. معناتها إذا كان A et B vrai, le B et A راهي vrai.
On dit que la conjonction des propositions est commutative. معناتها نجم نقلب. يعني table de vérité كي بديت بالبي قبل ونعمل A ونعمل B et A باش نلقى نفس table de vérité. باش نلقى نفس valeur de vérité de B et A. La proposition A et B et C يعني نعمل A et B et C وإلا نعمل B et C ou A ont aussi la même valeur de vérité. On dit que la conjonction des propositions est associative. فكراهم associative, commutative, distributive. Donc, كيما العمليات حتى en termes de proposition كيف les connecteurs logiques عندي هاد القواعد هذوكم. باش ناخذ des exemples. A, petit a, la proposition 5 est un nombre inférieur à 10 et 5 est pair. اصلا انت دوم ما تشوف هكا تغشمك حاجه توجع لك عينيك هكا ولا 5 اي بير دونك سوا ا بريم باش نقسمها لا لا باش نردها ا بريم مادام عندي حاجتين نجم نردها حاجتين مادام عندي اي دونك الا بريم 5 est un nombre inférieur à 10 والا seconde 5 est pair هيا نجي نشوف الا بريم الا بريم وهي 5 est un nombre inférieur à 10 donc a prime est vrai نجي نشوف توك الا seconde 5 est pair. بالطبيعة ماهيش pair. Donc A prime A seconde est fausse. ومن هذايا حسب القاعدة اللي عندي A est fausse la proposition مادام فيهم حاجة غلط. D'accord? D'après la table de vérité de l'opérateur binaire et, on en déduit bien sûr que la proposition est fausse. وإحنا توا عملناها intuitivement. شفتوا هذاك علاش ديما نقولوا on peut travailler intuitivement la logique. صحيح الانتويسيون راه مش معناتها واحد يمشي يتبع معناتها نيمبورت كومون باش يتبع مخه في الانتويسيون مخه شنو قال له دونك المخ اللوجيك قال لي راهو 5 انفيريور ا 10 و5 بير اي بير مش صحيحه دونك البروبوزيسيون نتاعي بويسك ما تقبلش ادنى شك يلزم يا صحيحه يا غلطه غلطه بوان باخ نشوفوا البيتي بي تاع la lettre A c'est une voyelle et T est une consonne la lettre T كان نقسمها توا ب بريم هي la lettre A est une voyelle qui est vraie وب seconde T est une consonne vraie عندي زوز صحاح في نفس الوقت donc la proposition B est vraie d'accord شفتوا مش صعيب بالكل الدرس هذا la disjonction والا l'opérateur أو يا هذه هكا ولا يعني اللي تحضر فيهم تززي من الاخر l'opérateur ou وباش يكون هو الفي السمبول نتاعو في مش في مقلوبه donc soit A et B deux propositions on définit une nouvelle proposition A ou B que l'on note A ou B هكا V symbole نتاعها V cette proposition est fausse lorsque A et B sont fausses en même temps وقتاش تكون غلطه لهنا هاكا باش نعمل لا ديفينيسيون بالفو مش بالفغي وقتاش تكون غلطه هذي وقت اللي A و B غالطين في نفس الوقت دونك وقتاش تكون صحيحه يقول القايل تكون صحيحه سينو شنو معناتها سينو معناتها يا A صحيحه و B غلطه يا A غلطه و B صحيح يا زوز صحاح autrement dit la proposition A ou B est vraie uniquement وكلمه uniquement هنا juste pour vous charrier un peu parce que les cas où elle est correcte ou elle est vraie هما أكثر من الفوق نجم تقول elle est vraie uniquement si A ou B est vrai ou les deux يا A صحيحة يا B صحيحة يا زوز صحاح en informatique on utilise souvent la notation هذه الخط باش نقول ou donc الخط مش دوبل table de vérité هي اللي تجيني الأولى on déduit de cette définition la table de vérité de la proposition A ou B. Les deux premières colonnes permettent de lister tous les cas possibles pour les valeurs de vérité de A et B. Ou dernière colonne, هي الvaleur de vérité de la proposition A ou B. Donc, A, bien sûr, تنجم تكون 1 ou B 1. Donc, A ou B باش تعطيني 1. واحدة فيهم صحيحة. 1 ولا 0 تعطيني 1. تفكروا كل A تعطيني صفر هون. 0 ولا 1 تعطيني 1. و 0 و 0 باش تعطيني 0 اذا كان الزوز غالطين بيان سور باش تجي A و B غالطه نمشيو en termes d'ensemble A union V والا A اذا كان en termes de proposition A ou B وهذه A union B donc A union B معناتها ناخذ A ناخذ B الغيونيون باش ناخذ الدنيا الكل كان تلاحظوا فما واحده باش تعاود مرتين هكا ولا
اللي هي l'intersection. Aussi, on va voir un petit théorème. Si deux parties A et B d'un ensemble E sont définies respectivement par les propositions A et B, alors l'ensemble A union B, union qui m'a U avec un maktuba, est défini par la disjonction A ou B. شوفوا البروpriété. Les propositions A ou B et B ou A ont la même valeur de vérité. On dit que la disjonction, tout comme la conjonction des propositions, est commutative. C'est ça, commutative. Les propositions A ou B ou C, donc il y a une parenthèse sur A ou B, ou elle a A ou B ou C, ont aussi la même valeur de vérité. On dit que la disjonction des propositions est associative. D'accord? باهي هذوما تنجموا تعملوا لهم لي تابل دو فيريتي نتاعهم باش تتاكدوا اللي هما صحاح. احنا نقولوا اللي هما قد كي يبدا عندهم نفس التابل ولا نفس الفالور دو فيريتي. D'ailleurs, on va définir ce que c'est que des propositions équivalentes. La négation de la disjonction A ou B est la conjonction non A et non B. شفتوا ضد نتاع A union B, on va بعد نحكيوها en termes d'ensemble. Donc A ou B ضد نتاعها تكون non A et non B مش O. ضد ال A تولي O وضد ال O A. فهمتوني؟ La négation de la conjonction A et B est la conjonction non A ou non B. شفتوها الفازة؟ Les propositions أو كي باش نخلطوهم مع بعضهم نشكلتوهم A et ou B et C. donc هنا باش نعمل الديسجونكسيون A و B et C والا A شوف عملت هنا A ou B et A ou C. شفتوها؟ sont ont la même valeur de vérité ainsi que les propositions qui نقلب معناتها A et B ou C et A et B ou A et C. On dit que la conjonction et la disjonction, toutes les deux, sont distributives l'une par rapport à l'autre. هذه distributive par rapport للأولى والثانية كيف العكس صحيح. نشوفوا توا la loi de Morgan. Ça va nous donner la loi de Morgan. Combinons maintenant les trois opérateurs vus précédemment. اللي هما شنو les trois opérateurs تتفكروهم؟ اللي هما négation, الconjonction معناتها et la disjonction اللي هي ou. Comme toujours, on considère A et B deux propositions. Cherchons les propositions équivalentes aux propositions P et Q telles que le P هي non A et B ou le Q هي non A ou B. Définition, on va définir ce que c'est que proposition équivalente, qui m'a قلت لكم. Donc, on dit que deux propositions sont équivalentes lorsqu'elles ont les mêmes valeurs de vérité. Voilà, عندهم نفس table de vérité en fait. On va donc une nouvelle fois utiliser les tables de vérité. هذيك حياتنا توا واش نحبوا نوريو établissant les tables de vérité des propositions P et Q telles que P هي non A ou non A et B و Q هي non A ou B. نبداو بالواحدة. donc عملنا A donc هي 1 والا ال B1 ال A1 ال B0 ال A0 ولا B1 وال A0 وال B0. كي نعمل A et B باش تعطيني 1 قلنا هذايا 0 0 0. كي باش نعمل ال P اللي هي النون دونك باش تعطيني 0 1 وعملنا النون ولا 1 1. واضحة ولا؟ هذه أسهل واحدة فيهم. نفس الشيء باش نعملها في الكيو. الكيو خاطر باش نعمل A و B. دونك عندي ال A هي بيدها 1 1 ولا 0 ولا 0 معاها 1 و 0 1 و 0 يعني 1 1 باش تعطيني A و B 1 ومن بعد 1 و 0 باش تعطيني 1 0 1 باش تعطيني 1 و 0 0 باش تعطيني 0. معايا ما وحاولوا تخدموها وحدكم. نمشيو للكيو اللي هي النون هذه. دونك ال 1 مع 0
ال1 ضدها 0 ال1 ضدها 0 0 ضدها 1 هذه هي التابل الأولانية. انسويت باش نمشي توا بي بريم، شوف واش نحب نوري، نحب نوري لي بي قد بي بريم وكيو قد كيو بريم، يعني نون ا ou A et B تعطيني non A ou non B ou non A ou B تعطيني non A et non B. دونك نبداو بالتابل دو فيريتي نتاع بي بريم. باهي اش عندي؟ ما هو A هي 1 هون، non A هي 0، non B هي 0. هاكا شوفوا هوني وشوفوا هوني، non A 0 ولا 1 و 1 و 0 و 1 و 1. كي باش نعمل البي بريم، البي بريم اني باش ناخذ هذايا الغيونيون معناتها هكا ولا معايا باش ناخذ ال اي. دونك ال اي 0 0 باش تعطيني 0 0 اي 1 باش تعطيني 1 1 و 0 باش تعطيني 1 و 1 و 1 باش تعطيني 1. كي نشوفوا باش نلقى نفس التابل دو فيريتي 0 1 1 0 معايا ولا باهي خاطر هوني عملت الاورال هكا ولا باهي. نمشيو العكس توا البي بريم مش العكس انفا، نمشيو البي بريم. ركزوا معايا مليح مليح، النون ا والنون بي عاد قلنا عليهم. توا الكي بريم هو شنو؟ هو نون ا اي نون بي مش او اي، دونك يلزم او ميم طون. دونك 0 0 باش تعطيني 0 0 1 باش يعطيني 0 1 و 0 باش تعطيني 0 و 1 و 1 باش تعطيني 1. ونلاحظوا هونيا الكو بريم هي بيدها الكو عندها نفس لي فالور دو فيريتي. دونك نون ا اي بي تعطيني نون ا و نون بي، و نون ا و بي تعطيني نون ا اي نون بي. بالعكس اتفقنا؟ ركزوا فيهم مليح هاي، وماذا بيا راكم خدمتوهم وحدكم خاطر هذا سي ان اكزرسيس راه. De là, on va énoncer. On remarque que P et P' respectivement Q et Q' ont les mêmes valeurs de vérité. Les propositions P et P' respectivement Q et Q' sont équivalentes. Si la proposition P est vraie, alors la proposition P' est vraie. Si la proposition P est fausse, alors la proposition P' est fausse. Si la proposition P' est vraie, alors la proposition P est vraie. Ou si la proposition P' est fausse, alors la proposition P est fausse. De même avec Q et Q'. Autrement dit, on dira que P est P' et que Q est Q'. avec le principe d'identité تفكروه الأولاني بالكل في الفيديو السابقة. On énonce alors les lois de Morgan, ils vont être très importantes. En termes de proposition, on dit non A et B équivaut à non A ou non B. On dit non A ou B équivaut à non A et non B. Et si je prends A et B deux parties d'un ensemble non vide E, alors on a A union B bar avec le complémentaire, c'est égal à A bar inter B bar, ou A inter B bar هي A bar union B bar complémentaire. تتفكروا؟ Avec les lois de Morgan, on peut combiner toute proposition logique en utilisant les trois opérateurs de base non, et ou. Dans le cas d'une proposition combinant les symboles et ou, sans faire l'usage de parenthèses, par convention, c'est l'opérateur et qui est prioritaire. كيما في الضرب والعديد الاخرين معناتها الضرب والجمع الاولويه للضرب، هوني الاولويه للاي، الاي اقوى من الاو. Par exemple, la proposition كي يكتبها لي كيما هكا P هي A et B ou C et D، تولي هذوما الزوز مع بعضهم وهذوما الزوز مع بعضهم. هاي البارونتيز كيفاش تجي؟ معناتها نجم نورمال نكتب لك بروبوزيسيون كيما هكا، اعرف اللي الاولويه ديما لك الفين مقلوبه للاي للكونجونكسيون معناتها. وني نقول لكم ميرسي بوكو بوكو، وصلنا لاخر الفيديو نتاعنا. تمشيو للسيت www.lva-academy.com تحلوا تلقاو beaucoup d'exercices, تلقاو beaucoup de résumés. Les corrections des exercices sont pour les abonnés du site.
Sinon, il y a beaucoup d'exercices. Femme a des documents mahlouline. Consultez-les. Les vidéos sont gratuites. Toutes les vidéos sont gratuites. Donc, les vidéos, شنو باش تلقاو فيهم باش تلقاو فيهم des corrections d'exercices, des corrigés de devoirs et des devoirs, bien sûr, des résumés du cours. باش تلقاو فيهم quoi d'autre? Donc, تنجم تلقى فيهم des tests à faire, bien sûr. Mais le septième année de base, حتى كشي البكالوريا في beaucoup de disciplines, maths, sciences, physique, عربية, français, anglais, économie, gestion, technique, informatique. نقول لكم merci pour l'attention. نتقابلوا في الفيديو الجاية اللي فيها deux autres connecteurs logiques اللي هما تعرفوهم برشا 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 l'implication كلمة implique والéquivalence وما أدراك ما l'équivalence هاك الفلاشات اللي تبداو تلعبوا بهم. Donc à la prochaine.